Kani. Dili gyud mo magbasa sa 1 mo kani. Oh, 1. 1 ni 1. 1. Si 1 ni, si 2 ni, si 3, si 4. Kani ang sa number? 5. Kani. 4. 5. Kani. 5 gyapon. 2. Kani. 3. Kani. 1. Kani. 4. Ay, naman okay. 2 for the ganito. Ayaw magsabo! Taka-taka! Oh, sa kani, kani. Oh, sige, sige, sige. Kani, 1, kani ra ginaron. 1, 2, 3, 4, 5. Kani. 2. 5. Kani. Yung 5 man. Hindi na 5 ba nino? 5 na ko Kani, ang sa kani? 2. 2. Kani. 1. 1. 1 naman din yung 1. Wala ka kakuha, oy. Wala ko kuha, wala ko kuha. Ingnan daw, ingnan daw. Abala ka. Conping wipes. Abala ka, Ritual black ng magic. conping hotdog. Na, black magic. Hotdog? Tara hotdog. Atong t-shirt ni Pink. Kapag ka ng t-shirt ni? T-shirt ni Ping Ping. Oh. Kani, t-shirt ni. Kani, t-shirt ni. Kani, yung gisuot ni Mark, t-shirt ni. Kani, yung buhok ni t-shirt. Kani, dili ni t-shirt. Kani, ang sama ni, t-shirt ni dili. Kani, Dili ni Dili. t-shirt ni. Dili. Short. Short. Dili. Royal. Dili to dito t-shirt. Kani, Royal. paminaw ha, paminaw. Kani, t-shirt ni, t-shirt. Kani, ang sama ni, t-shirt ni dili. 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 T-shirt. Otro. Okay, hindi mo siya po. Sige. Dili na po iswag. Ito ba kulit? Kani t-shirt ni, kani dili ni t-shirt, kani t-shirt ni siya. Kani dili ni t-shirt. Kani t-shirt ni dili. Short. Dili po. Dili. Baso. T-shirt ka, madam. T-shirt, nakuha na ko. Puli-puli mo na yan. Kini t-shirt ni, kini dili ni t-shirt, kini t-shirt ni, kini dili ni t-shirt. Sige. Pag ingon niya nga, kini, kasi mo na, susunod sa, ingon siya dili t-shirt, so t-shirt ang sunod. Dili ba? Dili mo. Ay, paminaw. Kani t-shirt ni, kani dili ni t-shirt. T-shirt ni. Kani dili ni t-shirt. Dili ni Sunod. t-shirt. Oh. Ya t-shirt ni. O, unsa man ni? Dili ni t-shirt. Dili t-shirt. T-shirt. Kasi ito, kung lahin mo sunod. Dili t-shirt. Dili t-shirt. Dili t-shirt. Dili t-shirt. Ang ulahin mong Dili t-shirt. T-shirt. O, t-shirt na. T-shirt. Tama. Kaya puli. Wala pa ilain magic. O pag hindi ka kakuha sa kuhan. Kaya ni mo kuha tanan. Hindi code sa nimo. Igang, uy. Dita biro. 5. Dalo pa tong aircon. Pag kini dili na t-shirt. Hindi daw sige pa. Kaning short ni. O, paminaw ha. Paminaw. T-shirt ni. Kani, dili ni t-shirt. Kani. Kama ni. T-shirt. Dili shirt. T-shirt. Ah, t-shirt. Oh, tama ko. Ngayon Tama ko. ako. Ngayon ba ako? Sa man i-explain daw nga nang tama man ka. Sa Black Magic, isa ka balo sa Black Magic, no? Pero kaya ka ba black magic ko? Si Papa ka ba black magic pa? Wala. Oh my God! Sa magic. So, Lagi na. Anak, kabalon. Kabalo ka